titoko batuma magoroba titoko batuma se arabe tobarende. Kinko reporteria Ndizi TV Job Maangi. Chingakie chionigo abamenyi be county ya Nyamira baboriwe kubeka omurembe chingakira magega yobochori obonene bw'umwaka yoiga ase anene abarayibage siasa baganiwe gutwara maskani ase barabwa banyene aya nigo akwanirwe n'abarayi au abagenderete we akrekoko bosobochori obonene bw'umwaka yoiga bunatokumanyiwa n'umurikyo ito Frida Kerubo. Chingaki twatigaira matukane bosibo bochori obonene oyo kurigia ekirugo kyo Senator ime county ya Gusii gwetera ekiamagia Kanu Kennedy Omanga nigaganirie abamenyi be county yokobeka omurembe chingaki kyo bochori nekero bwaeliri to have peace in this election and condemn any violence. Ariane ya tu kerore eri 2 weeks ago eri mongina matha chete Gusii Stadium, lakini we condemn it in the biggest order na in the violence te buena ti cover Gusii at all into nabanto abaronge bunaba Gusii ntwanya gutwara violence to this extent together reduced na ende taribonoka but what is the future. Chingaki kyo boigo oyo kabeire omujumbe webunge ya North Mugirango nigo boigo akoboko engane yo na gusaba abaroneli kwena na amaskani chingaki kyo gweyakira ekuku boigo nigo agania omugusii kogendereria esiko yo mugusii ase orogongo rwa Gusii romanyikaine gutwara omurembe butambi. Tuna barayi baria to sabete country yetama na community yetu omugusii gamente kere kon tuewure ngama magata singo etale kerase akona kumnyokia bagusingo baseria egente kenene kama namna yachire report ya serikali nere go protect na nditoko sabange serikali yetu nirigirete muno sana yamanyire mekone baya toigwete akonya ko basakilete digura abantu baito omugusii is an enterprising person. Omugusii oimokirichi economy chichinse amo chi nyinge awao tari kenyoka but all over the country, all over the world. Na in that case tigo Gusii have left alone tagos. Nigo boigo ainyoreri bagali okoerera chisera chaye na boigo gusaba gusirwa ase obochori bole bosio. Tekenene kurunka ase itontu muna abagusii tigatorangana ikatoka siasa itontu rwanesegi. Antoma minto ase manifesto yane egento kero ekenene na bekiro chibasi chetu na rustingumbu echinkobwatia chitigarete echinde nchira cyabagirwagirwe ekindi cyo tigarete chingana chingo ikobaleta nje kwa isukuru echi nanenye gende ngumutinye kumisuku chance kwagacha namba 2 chipasa rinje beke boronge ikyara mu mate no muntu nakorota se chipasa cyalenge namba zina kingobeka chipasa cyaso iyo mnango ando chimotu na chingo kwa bekera boronge egiya gatatu korwa wono chiparapara chetu nchiro chichande kete mono sana echina botokanda se serikali togambe tona kichiparapara chikoroso and the more important is sukuru cheito njibwende kwagacho bona kantu bwata pole mo we sukuru ekia twanyole curriculum inya competency based curriculum ene etakete enchire approaching akubweli enkoro yo gatwa sukuru cheito chigendere mne serikali takete education echikoba